Eða kolli, hvernig var tilfinningin þegar hann flautað af? Hún var fáránleg og hérna ég náttúrulega ekki eiginlega búin að ná þessu ennþá. Þetta er svona, þetta kemur svona hægt og hægt, kannski að morgun fer maður að pæla aðeins meira í þessu. En núna er bara, við erum menn að fara að fagna og koma saman. Og þetta er náttúrulega stórkostlegt að vera að koma með liðinu eftir öll þessi ár og alla þessa bið eftir að koma þessi stórmót. Þetta er náttúrulega bara stór hluti af markmiðum liðsins og persónulega líka. Það er margir trúar að vera búin að klára þetta þegar tveir leikir eftir er náttúrulega enn merkilega. Já, það er náttúrulega segir allt sem segja þarf um þetta lið. Við þurfum að getum bara að fara slækir inn í þessa tvo leiki þótt að við viljum ná efsta sætinu. Og hérna, það er náttúrulega eðislegt að geta gert það og hérna, bara notið þess að spila fótbolta fyrir framan þjóðina og vitandi það að fara til Frakklands. Kom gæsa á þegar hann flautaði? Já, og það er búin að vera gæsa á því manni með alla þessar stuðningsmenn á bakinu og 12 mann stóð sér frábærlega. Þótt að hérna, einhverjir voru þunnir í dag, þá hérna, stóðu þeir sér vel og hérna, við gerum þetta allir saman. Fengu 3000 stuðningsmenn til Hollands á leik þar, hvað heldur að það fari margir með eitthvað til Frakklands? Það verður vonandi allavega hálþjóðin, ég býst við því og gerir ráð fyrir því að fólk mæti þanga því að ekki gerist það ofta að Ísland þarf á stórmót. Er þetta stærsta íþróttaafrek í sögu Íslands? Já, ég segi það. Og náttúrulega er það að fara til Frakklands, þið ætla ekki að vera einhverju bara með og njóta augnabins, þið ætla að gera alveg hluti? Já, það er þannig metnar í sem hópa fólk að menn hérna, vilja halda þessu áfram og hérna, ef þú sér hvaða liðin er búin að vinna þá getur það náttúrulega, getur við gert hvaða hluti sem er og vonandi nýtum við þá reynslu af þessu stórmóti og hvað þá förum eins langt við getum farið, við getum vunnið hvaða lið sem er.